بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховсалерачу гуламехь, Дала мукъалахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хестош, вайна юкъахь 150 шо хьалха дуьйна схьа еша а оьшуш, баккхийчу эвлаяаша а, Ӏелам наха а, муридаша а, вайн наха Ӏамал еш, Делан Элча хесторца, Ӏалайхиссалату вассалам, Саййид Хьусайн Джамалуллайл, имамул хьарамайн, Маккахь, Мадинатехь хьарам, шина хьарамехь имам хилла волуш волчу Джамалуллайлс, тӀаккха язйина хьаяйтина хилла йолуш йолу назман мовлат байташ. ТӀаккха кхеран маьӀна а деш, хьадохуш ду вай, вайна Дала беллачу кхетамехь. Тховса, Дала мукъалахь, ворхӀалгӀа долуш декъа маьӀна дан нийят ду-кх вай, Делан дуьхьа, Дала вайна беллачу кхетамехь. بسم الله الرحمن الرحيم. قضى ولم يك يوما مدركا شبعا من الشعير وكانت فرشه الحصر. قضى, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа ма кхелхира иза. ولم يك يوما مدركا شبعا, цхьана дийнахь шен кийра буьзна а воцуш. من الشعير, мекхах, мукх хилла цу заманчохь, буьйш лелош, оьрсийн маттахь ячмень олу цунах, кӀа далахь, мукх балахь а, оцу ялтех цхьана дийнахь шен кийра буззалц кийра ца бузош, дуьнен чуьра дӀа ма вахара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وكانت فرشه الحصر, цунна дӀавуьйш хилла болуш болу мотт черт ма дара. Черт. Эрзах буьйцина бина черт олу цунах. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь деана шиъ хьадис ду. Цхьа хьадис, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чу веанчу хенахь чохь кӀеда мотт карабира бохура цунна. Ткъа Ӏайшате хеттира бохура цо, хӀара мотт мичара баьлла аьлла. Иза зударшна цхьа цӀе яьккхина, асхьабаш йолуш йолу и зуда цӀе, оцу зудчун цӀе яьккхина, иштта вай хӀусаме чу еанчу хенахь, хьан дӀавуьйш болуш болу мотт я черт гина. Иштта мотт биара цо, элира бахара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, арабаккхийта дӀахьо аьлла, арабаккхийтира бохура. ШолгӀа долу хьадис, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхаьчна иза, агӀонна чу боьссина черт болуш. Эццехь вилхира бахара Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Хьо хӀунда воьлху, Ӏумар, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тохара вай бийцина хилла болуш болу Кисра, и паччахьаш, церан а, Рума а, Фариси а, оцу яккхий гӀаланашкахь болуш, оцу пачхьалкхашкахь болчу паччахьаший, тӀаккха церан гӀаланаш дага а яьккхина, цара дуьне ловзадар дага а деана, церан меттанаш хьан дага а деана, вилхира ша, элира бахара, хьан агӀонна чу боьссина я черт гина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлларг, тӀаккха жоп луш аьлларг, хӀинца вай догӀуш долчу окху могӀара юкъахь хьан догӀу иза тӀаккха. هذا وقد ملك الدنيا بأجمعها فرده الزهد عنها وهو مقتدر. ХӀара ву хьуна и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ву хьуна иза, боху цо. Цхьана дийнахь ялтех шен кийра а ца бузуш, шен дӀавижина хилла болуш болу мотт черт долуш, оцу тайпана дуьнен чу дӀавахана волуш волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ву хьуна иза, боху цо, хӀара дерриге а дуьне, дерриге а дуьне шен дола даьккхина хилларг. فرده الزهد. Шигахь йолу дуьне ца дезар суьпалло дӀа а теттина и дуьне, ша ницкъ кхочуш волушехь и хьаэца. Эццехь кхо хӀинца хьадаьхкина долуш долу хӀара дешнаш Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар ибн ал-Хаттабана делла жоп ду хӀара. Ӏумар, элира бахара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀахьаьжча, хьуна хьагуш долу лаьмнаш гой хьуна, элира цо, го, элира, даккхий лаьмнаш ду-кх оцу Мадинат чуьра дӀахьаьжча хьагуш дерш. Ша Делаца чӀагӀо ма йо хьуна, Ӏумар, хьуна гуш долу лаьмнаш кхузза хьаэца аьлла, Дала тӀе Жабраил-малайк ма дайтина, шена деши а дина. Хьо лелачу меттехь хьоьца лелор ду ша и лаьмнаш аьлла. Ца деза аьлла вай хьа ца ийцира-кх, элира бахара. فالثوب يرقعه والشاة يحلبها وما رؤي لأخي الأعدام يحتقر. Бедар тоьгуш ма вара хьуна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бедар йоьхча, йома а латош, бедар тоьгуш ма вара хьуна иза. والشاة يحلبها, уьстагӀ узуш ма вара хьуна иза. УьстагӀ уза а ма узара цо. ТӀаккха хӀума доцуш волуш волу ваша, цо сийсазвеш гур ма вацара хьуна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха къен нах, миска нах, цаьрца чӀогӀа лерам ма бара цунна, царна охьатаьӀна ма вара иза. «والبيت يكنسه والنعل يخصفها، وإن دعي أسعف الداعي ولا يذر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусам цӀена ма латтайора цо, Элча, Ӏалайхиссалам, чохь гӀуллакх деш вара иза. Ша-м пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, ша-м Ӏаламах къинхетамаш вайтина элча ву, ша-м тӀаккха хӀорш берриш а шена муьтӀахь бу аьлла, и ца деш цо, оцу шен хӀусамехь гӀуллакх деш ма вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен йоьхна елахь мачи тоьгуш ма вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Мачи а ма тоьгара цо, хӀусамехь гӀуллакх ма дора цо, бедар ма тоьгара цо, уьстагӀ ма узара цо. ГӀуллакх дахьаш, хӀара хьашт кхочуш дахьара аьлла, «وإن دعي أسعف الداعي ولا يذر». ТӀаккха хӀара шен назман дӀанисъеш даӀи аьлла цо, иӀрабаца даӀия алар нийса ду цигахь. Цхьа хьашто яхьаш тӀевеана волуш волу саг, муьлхха а волуш волу саг, цунна хьашт кхочушдеш ма вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вешан дӀавахуьйтуш ма вацара цо. «كان البراق له والخيل يركبها، والإبل أيضا كذاك البغل والحمر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехууш болуш болу дин, и дин бийца гӀерта-кх хӀара. ДӀа мичара воло иза? Цунна тӀехууш болу дин ялсамани чуьра ялийна буракъ яра хьуна, боху цо. Цул чӀогӀа дин бац-кх, саг тӀе хаийш йолуш. Ялсамани чуьра ялийна буракъ яра хьуна цунна дин, дой дара хьуна цунна дин, говраш яра хьуна цунна. Иштта ялхел сов эккхаш, говраш яра бохура Элчанна, Ӏалайхиссалам, тӀехууш, хӀоранна шен цӀераш йолуш. «والإبل أيضا كذاك البغل والحمر», иштта эмкал яра хьуна цунна тӀехууш. Иштта вир бӀаьрзе яра хьуна цунна тӀехууш. Иштта вир дара хьуна цунна тӀехууш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буракъ, дой, эмкал, вир бӀаьрзе, вир. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Тахана хьо езачу машена тӀе хаарах, гӀийлачу машена тӀе хаа сонталла ма елахь, тӀаккха хьан машена хӀума яц хьуна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀехиъна хилла волуш волу буракъе хьаьжча. Буракъ, иштта лахара тӀе кхаччалц, хӀоранна тӀе хиъна-кх иза. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехууш лелла иза, мачаш йолуш лелла иза, когаш берзина а лелла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха мисал ду цо вайна охьадиллинарг, инзаре боккха болх бу иза. «ما عاب قط طعاما أحضروه له، ولا لسائله اللحاح ينتحر». ЦӀанца а шена хьалха биллина болуш болу кхача, шена хьалха цара хьа а беана, ваӀ биллина болуш болу кхача сакхте беш ма вацара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна чохь сакхт далахь а, сакхте ма ца бора цо иза. Шена хьалха биллина болуш болу кхача баа а бой, и сакхте бича, и хьалха биллинарг, и милла а валахь, иза воьхна хьовзур ву-кх аьлла. Иза воьхна ца хьовзавалийта, иза гатта ца валийта, цӀанца а сакхте ма ца бора цо иза. «ولا لسائله اللحاح ينتحر». Иштта лохьа суна, лохьа суна, лохьа суна бохуш, сакъина хӀума йохуш, тӀаьхьара дӀа ца вогӀуш ву цхьацца волу саг. Юха, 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 иштта мел чӀогӀа тӀаьхьаваьлла шега йоьхуш волуш волу саг цӀанца а эккхош ма вацара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эккха ма ца вора цо. «يعفو ويصفح عن جار جنى كرما، ويقبل العذر ممن جاء يعتذر». КъинтӀера волуш ма вара хьуна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гечдеш ма вара хьуна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена, шен лулахочунна гечдеш ма вара хьуна иза. Чов йинчунна гечдеш ма вара хьуна иза. Шегахь йолуш йолу комаьршо йоккха йолу дела, шегахь йолуш йолу сийлалла йоккха йолу дела, къинтӀера вогӀуш ма вара хьуна иза. Бехказло ялош веанчунна бехказло хьаюьйцуш ма вара хьуна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «وليس يغضب إلا أن ترى حرم لله منهوكة أو هتكت ستر». Ва ма вацара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз воьдаш, шен дегӀан дуьхьа цӀанца а оьгӀаз ма ца воьдара иза, Дала лара аьлла дӀахӀоттийна долуш долу, хьурмат дина долуш долу хӀуманаш дойуш шена гича бен. Циггахь бен оьгӀаз ма ца воьдара иза, тӀаккха Дала дӀакхелхина долуш долу пардонаш, Дала сийлахь дина долуш долу хӀуманаш, уьш дохош, тӀаккха Дала даздина долуш долу хӀуманна сий дойучу хенахь, Дала даздина долуш долу хӀума, тӀаккха кӀезиг дечу хенахь, Делан дин дуьхьа бен, цкъа а оьгӀаз ма ца воьдура Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ду цхьа хӀума. ОьгӀаз ваханчу хенахь, цунна улле ваха, цуьнца вистхила воьхьаш, цунна улле ваха а воьхьаш, цхьа а асхьаб ма вацара, цхьа Ӏела воцург, Дала юьхь сийлойла цунна. Ӏела воцург, цунна улле ваха, ваха а воьхьаш, цхьаъ ма вацара. ОьгӀаз ваханчу хенахь. «ما أمه سائل يرجو ندى يده، إلا انثنى وهو مسري الكف مشتهر». И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума йоьхуш волчунна лиъна ма вацара хьуна, ша дог дохуш, цуьнгахь йолуш йолчу комаьршалле, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе хьавирзине бен, шен куьйга комаьрша а долуш, иштта гӀараваьлла вара-кх и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега ехнарг цкъа а вухатоьхна вац аьлла, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ла, лур дац ша, аьлла дац боху, ла бохуш долу дош, цкъа а аьлла дац боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дехар дича, хӀан-хӀа ца аьлла боху цо, ла илаха иллаллах олуш бен. Шена тӀаьххьара цуьнгара цхьана асхьабо шена тӀетесна йолуш йолу оба ехча, оба дӀаелла-кх цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «يد بها النفع والضراء لمعترف وجاحد فهي الأدواء والوتر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан куьг муха беркате дара хьуна аьлча, оцу куьйгаца пайда а ма бара хьуна, оцу куьйгаца зе а ма дара хьуна, боху цо. Пайда а ма бара хьуна, зе а ма дара хьуна. МаьӀна хӀун дара техьа аьлча, لمعترف, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвинчунна пайда а ма бара хьуна, وجاحد, и бакъ ца вина волчунна зе а ма дара хьуна. فهي الأدواء والوتر, бакъ ца винчунна цамгар у а ма дара хьуна, бакъду, и бакъвинчунна, цунна цу дуьненах, къематдийнах цо нийят дина долуш долу дика хӀума, цунна хир долуш, цунна жоп ма дара хьуна. كم أبرأت ألما، كم أذهبت لمما، كم أزهرت لمما ينمو لها شعر. Масане цунна куьйго, масане цунна куьйго лазар дӀадаьккхира. Ма дукха лазарш дӀадаьхира цунна куьйго, оцу элчан куьйго, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма дукха сингаттам дӀабаьккхира цо, لمما бохучунах кегий къинош а леана, لمما бохучунах сингаттам а леана. Ма дукха сингаттам дӀабаьккхира цо, ма дукха нехан къинош дӀадевлира и элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам. كم أزهرت لمما ينمو لها شعر. Масане элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тоба гучуяьккхира. لمما бохучунах лууш дерг тоба, لمما бохучунах лууш дерг тӀе чо тоьхна болуш волу цхьаъ, чӀогӀа цхьа исбаьхьа хаза хила долуш долу кӀади а ду цунах лууш дерг. Кхузахь истиӀарат олу цунах, хьааьлла долу дош, и делахь а лууш дерг кхидерг долуш. Цуьнан маьӀна хӀун ду? И цхьа хаза кӀади гиний хьуна боху, цкъа а иштта мел чӀогӀа дукха леладича а тиш ца луш, тӀаккха юха-юха диттича тӀера чо ша ма-барра дӀа а хӀуттуш, оцу тайпана, ينمو لها شعر, тӀера чо сов буьйлуш. Оцу тайпана элчано, Ӏалайхиссалату, гӀаттийна хила йолуш йолу тобанаш, цунна кхайкхар дӀахезна, цунна жоп делла хила йолуш йолу тобанаш, юха-юха, юха-юха, юха-юха сов юьйлуш, алсам юьйлуш. Масане Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тайпана беркате нах хьалаваттайра цо. وكم شفت سقما، كم أزهرت مددا، كم فرجت كمدا عمن به عور. Масане цамгарна дарба дира цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масане орца гучудаьккхира цо, масане орца гучудаьккхира цо, шегара гӀо гучудаьккхира цо, масане сингаттам дӀабаьстира цо, шега и сингаттам бала кхаьчна волчуьнгара. ودرت الشاة منها والحسا نطقت فيها وأورقت الأغصان والشجر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна беркате хила долуш долчу куьйгах цкъа а шура ца луш дӀалекъна хила болуш болу уьстагӀо шура хьа ма лора. ТӀаккха вай дийцира-кх Хьалимат, Дела реза хила цунна, цунна уьстагӀаш елла йолу шура. Вай йийцира-кх Умму МаӀбад йолчу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеоьссинчу хенахь, цунна уьстагӀо елла йолуш йолу шура, пайхамар, Ӏалайхиссалам, беркате куьг дӀакхетташ. والحسا نطقت бохуш дерг цунна куьйга керахьа дистхила долуш долу кегий тӀулгаш. Оцу кегий тӀулгаша тасбихь дина боху элчан, Ӏалайхиссалату, куьйга керахь, СубхьаналлахӀ бохуш тасбихь дира боху цара. Цунна куьйга керахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дӀадийна хила долуш долу га цхьаъ дӀа ца леташ ма ца дисара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар ибн ал-Хаттаб волу Салманул Фариси оцу фарисашкара эца а эцна цара хьавоккхучу хенахьа, цаьрца барт бина хилла цара, хӀоккхул хурманаш лур ю шуна, оккхул беш лур ю шуна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, диттанаш дӀадийна, Ӏумар ибн ал-Хаттабо дӀадийна. Дерриш дӀалетта Ӏумар ибн ал-Хаттабо дӀадийнарг дакъаделла хилла. ТӀаккха хӀара хӀун дина кхунна аьлла, хӀара вай дӀадийна, элира бара Ӏумарс. Меллаша хьа а даьккхина, Ӏумара дӀадийна долуш долу га, Элчано, Ӏалайхиссалату, шен берхӀитта куьйгаца царна юха дӀадийр бора, тӀаккха цу минотехь дӀа а летта, тӀеха патар а латийна дӀадахар бора. والقوم من رميها يوم اللقاء عموا ومن أصابعها الأمواه تنفجر. И нах, боху цо, дуьхьал кхеттачу дийнахь, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаластийна хила долуш долу латтанах бӀаьрза ма беллера хьуна уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадрунгахьа гӀазоте дӀахӀиттинчу хенахь, шен белшаш тӀера оба хьа а ювуш, чӀогӀа кхойкхина а дели. Везан Дела, тахана хьо лаьтта букъа тӀехь, хӀара шена тӀаьхьахӀоьттина болуш болу нах бен кхин иман диллина нах ма бац. Везан Дела, хьо лаьтта букъа тӀехь хьан цӀе йоккхуш болу нах дӀа ма бахахь, бохуш, чӀогӀа кхайкхина иза. Абу-Бакр Сиддикъо мера а воьллина, тӀе куьг хьоькхуш, и дӀатеош. Цу дийнахь цо хьа а лаьцна, латта хьа а лаьцна, мостагӀа волчу агӀор дӀаластийна цо и латта. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь дӀаластийна хила долуш долу латтах бӀаьрза ма белира уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динарш дуьхьал Дала жоп делла. 3000 малайк аьлла, 5000 малайк аьлла, малайкаш Дала шина метте бен Бадрунга а дахкийтина, Хьунайне а дахкийтина. Малайкийн эскарш тӀе а дахкийтина, цигахьа боккха толам белла-кх Дала. ومن أصابعها الأمواه تنفجر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна пӀелгаш чуьра хиш бух ма дуьйлура. Хиш бух ма дуьйлура. Вай иза хьадисаш хьадуьйшур ду вай Дала мукъалахь. ХӀинца Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна муӀжизаташ ма ду кху хьан дагардеш дерш. Тахана боккха болх бу-кх оцу тайпана Дала говзалла ялар. Оцу хьадисашкара Пайхамар, Ӏалайхиссалам, муӀжизаташ лахьа а дина. Оцу Пайхамар хьадисаш юкъе дешнаш хьа а оьцуш. Ша мичара хьадис, оцу цхьана дашца, цхьана хьадисе хьо дӀа а хьажош. Оцу тайпана назман байташца и вовшах а биллина и болх, нехан меттаэшаре вахьа а диллина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тайпана вийцар. Ӏелим волчо, Ӏелим воцучо а. Ма боккха болх бу и, Дала ша пурба делла ца хилча, Дала ша дика дина ца хилча, оцу тайпана хӀара болх вовшах биллур ма бацара. والماء من ريقه زادت حلاوته، والنخل من عامه أضحى له ثمر. Хи, цунна туй долуш долу хи. Цунна марзонах, шен марзонах сов дуьйлуш хи ма дара цунна. Цунна маьӀна хӀун ду? ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гӀула чу туй тохар. ТӀаккха цо туй тоьхна, дӀалетта хила долуш долу куьг. Цо туй тоьхна, сов йиллина, сов бийлина хила болуш болу кхача, и берриш хьахор бу вай Дала мукъалахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, дуьнен чу ваьллачу буйсан дуьйна схьа хурманийн генаш баккхий стоьмаш а летийна. И дуьнен чу ваьллачу буйсан дуьйна схьа хурманийн генаша оцу шарахьа хилла болуш болу, тӀаккха стом кхечу шернашкахь хилла боцуш оцу тайпана. والنخل من عامه أضحى له ثمر. Хурма и дуьнен чу ваьллачу шара дуьйна схьа, тӀаккха баккхий стоьмаш болуш дӀа ма хӀиттира. والجذع حن إليه حين فارقه، حتى علا منهما بين الملا خور. И хурманийн га угӀа ма уьйгӀира оцу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, делха ма дилхира иза, حين فارقه, и цунах дӀакъаьстинчу хенахь. حتى علا منهما, цуьнгара хьала лакхъяллалц, بين الملا خور. Оцу тобанна юкъахьа цунна угӀар сов даллалц, лекха даллалц. والذئب والدب كل منهما شهدا شهادة الحق يرويها لك الخبر. Барзо, муьлкъано, цара шиммо хӀораммо а тешалла ма дира, хьуна и дийца а ма дуьйцу хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна дуьйцуш долуш къамело. وراح يشكو إليه جور صاحبه بعير والدمع من عينيه منحدر». Еара хьуна, боху цо, элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, еара хьуна, шен дас йина йолуш йолу харцо елхош, البعير, эмкал еара хьуна, والدمع, бӀаьргара охьаоьхуш долу хиш хиллачу хьолехь, من عينيه منحدر, охьаоьхуш хиш хиллачу хьолехь еара хьуна, боху цо. «وأطعم الجيش من صاع فأشبعه، ومنه أرواه لما مسه العسر». Даира хьуна оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эскарна цхьана сахь чуьра ялта даира хьуна цо, яа хӀума яийра хьуна цо, дузира хьуна цо и эскар. Цунах хих Ӏаба а дира хьуна цо, и хала хенаш тӀекхаьчначу хенахь. Хала хенаш бохуш дерг, тӀаккха хи доцуш, яа хӀума йоцуш, хи доцуш, яа хӀума йоцуш, и халонаш тӀехӀиттеллачу меттехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана сахь чохь йолу яа хӀуманца чу туй тоьхна, тӀаккха цунах эзарнашкахь нах буза а буш, оцу тайпана муӀжизаташ Дала гучудаьхна-кх цуьнгахула. «بأمره الغيث والبدر المنير وشمس الأفق والدبي كل ظل يأتمر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан амрун муьтӀахь ма дара хьуна догӀа, цуьнан амрун муьтӀахь ма дара хьуна хьакхетта хилла болуш болу нур, хьатуьйлуш болу бутт, цуьнан амрун муьтӀахь ма бара хьуна хьа а кхеташ, дӀа а буш, йистехь болуш болу и малх, цуьнан амрун муьтӀахь ма дара хьуна, тӀаккха акхаро масар, массо а хӀума цуьнан амрун муьтӀахь ма дара хьуна. «فلا ترم حصر آيات له ظهرت، إلا إذا كان يحصى الرمل والمدر». Хьо ма гӀорталахь, боху цо, «فلا ترم», хьо ма гӀорталахь оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гучудаьхна долуш долу аяташ дагардан ма гӀорталахь, церан са ян ма гӀорталахь, «إلا إذا كان يحصى الرمل والمدر», латта букъа тӀехь долуш долу латтанний гӀамар буьртигаш хьо багарбина ваьллачул тӀаьхьа бен. Латтанний гӀамар буьртигаш хьо багарбина ваьллачул тӀаьхьа бен ма гӀорталахь, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан аяташ, цуьнан муӀжизаташ, цунна Дала белла болу баккхий белхаш, уьш багарбан ма гӀорталахь, багарбалур бац хьоьга. «كفى بمعجزة القرآن معجزة طول الزمان غدا يتلى ويستطر». Кхачам бу хьуна, кхачам бу хьуна. И сийлахь хилла долуш долу Къуръан муӀжизат хиларх кхачам бу хьуна. И цхьа муӀжизат тоьур дара хьуна, и кхачам бу хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мел делла хилла долуш долу муӀжизатех эггара доккха муӀжизат сийлахь хилла долуш долу Къуръан ду аьлла. Цундела Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, доссийна цунна делла хилла долуш долу и муӀжизат, и Къуръан, оцу Къуръанаца ян ма-еззара Ӏамал еш хилла болуш болу Делан гергарчу нахехь цундела гучудуьйлуш ду боху и караматаш. Оцу муӀжизат, Къуръан ма ду и муӀжизат, цунца ян ма-еззара Ӏамал еш, цундела караматан инкарло еш волуш волу саг муӀжизатан инкарло еш ву аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан муӀжизат ду и ша мел долу оцу эвлаяашкахь мел долуш долу, дуьнен чохь мел долу карамат элчан муӀжизат ду, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ пайхамар хиларна тӀенисвеш. Иза бакъ пайхамар ца хиллехь, цуьнан умматах эвлаяаш бохур ма бацара, и бакъ пайхамар ца хиллехь, цаьргахь караматаш хир ма дацара. Эвлаяъ эвлаяъ вац, тӀаккха цуьнгахь долу карамат карамат дац, цунах теша мегар дац бохуш, и бакъ дац бохуш волу саг. Цо хӀун боху аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо бакъ вац боху цо цуьнга. Цуьнан муӀжизат бакъ дац боху цо. «طول الزمان غدا يتلى ويستطر». Дукха заман дуьйна схьа, деша а доьшуш, яз а деш, хьадогӀуш долуш долу Къуръан кхачам бу хьуна боху цо. «فيها تجمعت الأشياء فلا صحف إلا وحازت معانيها ولا زبر». Оцу чохь гулделла хьуна ша доллу хӀума, Къуръан чохь гулделла хьуна ша доллу хӀума. Цуьнан маьӀнашна гу бир ма бацара хьуна, я сухьфаш, я зубарш бохург ду хьуна аьлча, дуьнен чохь мел долуш долу, хьан къолам охьа тӀе а хӀоьттина, ахьа охьа язъян йиш йолуш долу кехат хьан гул а дина, хьо охьа а хиъна, хьо язъян воьлча, оцу Къуръан чохь долуш долу, ша мел йолуш йолу, кӀорге а йолуш долу маьӀна болх балур ма бацара хьоьга. Оццул боккха болх бу оцу Къуръан чохь дерг. فهو الشفاء الذي تحيا النفوس به. قد فاز متضع منه ومدكر. Дарба ду хьуна и Къуръан. Дарба ду хьуна и Къуръан. ДогӀмаш оцу Къуръанаца денлуш, Къуръан мел доьшу, Къуръане ла мел дугӀу, Къуръанаца Ӏамал мел йо, Къуръан тӀе мел товжу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь дерг хьакхайкхош, элча, Ӏалайхиссалату, хьавеана-кх, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамеле ахь ла мел дугӀу, цуьнан къамелана хьо тӀе мел товжу, Къуръан беркатца ахь Ӏамал мел йо. Дарба ду хьуна иза, боккъал декъал ма хилла хьуна, и хьехам къобалбинарг декъал ма хилла хьуна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьехош верг декъал ма хилла хьуна, Къуръан хьехош верг декъал ма хилла хьуна, къобалбинера хьехам хьаэцнарг декъал ма хилла хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца окху байт чохь цо ван дийцина долуш долу муӀжизаташ. Бакъ ма ду хьуна, массо а муӀжизаташ Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ хила долуш долчу къамелера. Хьалха Къуръан чуьра, шолгӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хила долуш долчу къамелера хьаэцна муӀжизаташ ма ду цо ван яздинарш. ТӀаккха бутт бекъабалар, малх, тӀаккха сацабар. Кхо элира-кх, бутт, нур хьатоьлуш болу буттий, Дала муьтӀахь ма динера цунна. И бутт муьтӀахь ма бинера цунна, и тӀаккха малх муьтӀахь ма бинера цунна. Мичара хьадуьйцу техьа цо? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна тӀе а баьхкина, иштта хӀара бутт ахь бекъабалийтахь, хьо къобалвийр ву оха, хьо бакъвийр ву оха аьлла хиларх, Къуръан чохь ду: بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. Къематде герга деа хьуна, герга деа бохуш дерг, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ваийтар, къематден эггара хьалха къематде герга дар белгало, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара зама хилар дуьнен чу вар ду аьлла. وانشق القمر, бутт бекъабелира хьуна, Къуръан чохь боху Дала. Бухари чу дуьйцу, Дела реза хила цунна, Ӏабдуллахь, тӀаккха Ибн МасӀудах, Дела реза хила цунна: انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرقتين. فرقة فوق الجبل وفرقة دونه. Ши дакъа а хилла бутт бекъабелира хьуна боху цо. Ши дакъа а хилла бутт бекъабелира хьуна боху цо. ТӀаккха цхьа дакъа лам болчу агӀор, важа лахох дара хьуна. ДӀахьаьжчи, и бутт бекъабелла, и лам юккъехь тхуна хьа а гуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ду кхо бохуш дерг. Цул тӀаьхьа оцу Абу ЖахӀил-гӀар, оцу керист наха элира: «ХӀан-хӀа, سحركم محمد, Мухьаммадо бозбунчалла дина шуна, бакъ дац и», — элира цара. ТӀаккха хӀун дича тешар дара шу, элира. Иштта кхидӀа болуш болу наха а нагахь санна тешалла дахь, шуна гирий иза? Шуна гирий иза? Тхуна бозбунчалла дина, кхечу махкахь болчарна гирий техьа и бутт бекъабелла? Аьлла, цара тешалла дахь аьлла, дика ду тӀаккха аьлла, кхечу мехкашкахь болуш болу нах гул а бина, шуна гирий бутт бекъалуш аьлчи, бутт бекъалуш гира тхуна аьлла, массара а тешалла дина-кх. ТӀаккха бакъ ца вина-кх цара иза. ХӀара массарна тӀехь мустамир долуш, даиман лаьтташ бозбунчалла ду аьлла Абу ЖахӀилс. Делан мостагӀчо. ТӀахьавичо дуьйцу, Дела реза хила цунна: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوحى إليه ورأسه في حجر علي رضي الله عنه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелин гола тӀехь корта хьа а биллина, Ӏуьллуш, элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Жабраил малайк тӀедоссийна вахью доссийра цунга аьлла. Вахью доссар чӀогӀа хала болх хилла и, чӀогӀа дегӀан ницкъ хуьлуш болх хилла иза. فلم يصل علي العصر حتى غربت الشمس. Ӏело малхбузара ламаз ца динера боху, хӀунда аьлча и меттах ваккха йиш йоцуша, хиъна Ӏаш Ӏела а вара, малх чу буьзира бохура. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصليت العصر يا علي؟ Ламаз диний ахьа, хӀай Ӏела, малхбузара ламаз дирий ахьа, элира цо. قال: لا, ца дина ша, элира цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم, хӀай везан Дела, элира цо тӀаккха, цо ша ца дина аьлча. إنه كان في طاعتك وطاعة رسولك. Баккъал хӀара Ӏела, хьуна муьтӀахь волуш, хьан элчанна муьтӀахь волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ма вара яра, оцу балхахь висна а ма вара яра. فاردد عليه الشمس, малх бухабалабехьа кхунна, элира бахара цо Деле. فطلعت بعدما غربت, и дӀабуьзна болуш болу малх хьа ма кхетийтира Дала. وأشرقت على الجبال, лаьмнаш тӀехула хьала ма балийтира иза. وكان ذلك بالصهباء في غزوة, Хайбарехь гӀазот дечу меттехь хилла болх бара кхунна иза, боху цо. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لما أسري به ليلة الاثنين وأخبر قومه بالرفقة التي وجدهم في طريق الشام في العير الآتية إليهم». Вай хьастагӀа хьехийна хилла йолуш йолу къепил, элча, Ӏалайхиссалам, стигала ваьккхина. Юха цара къепил аьлла-кх цара, тхан къепил Хьамаца кхочур ю аьлла. Къепил оцу дийнахь хьа а кхочур ю, хьалха йолуш хӀара эмкал хир ю аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къепил, тӀаккха, хьакхочур ю хьуна кхаарин дийнахь аьлла хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара мекарло йина, керста наха. И кхаарин де дӀадоьдуш хилла, къепил хьакхочуш хилла. Цунна дош бакъ ца хилийта, къепил сацийна-кх цара. Малх чу бузийна. Дуьхьал саг вахийта. Къепил сецна-кх. ТӀаккха къепил сецначул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо доӀа дина-кх Деле: «Я АллахӀ Дела, малх дӀа ма бузайтахьа», — аьлла-кх цо. Малх дӀа ца бузийтина Дала. И малх кхин дӀа а ца буьзна, и къепил хьа а еана, цо ма-аллара, кхаарин дийнахь къепил хьа а кхаьчна, цо ма-аллара, хьалха йогӀуш йолу эмкал цо йицнарг а хилла, хӀетте а бакъ ца вина-кх цара иза. АлхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу-кх вай бусулба кхоьллина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах вай кхолларна, Далла хастам бу-кх. Вайн дегнашна церан дегнех тоьхна долу лазарш ца тоьхнарш Далла хастам бу-кх. Вайн дегнеха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан муӀжизаташ дуьйцуш, и вуьйцуш, цуьнан сифаташ дуьйцуш, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш, цуьнан баккхий белхаш буьйцучу хенахь шек буьйлуш болчу нехан дагах тоьхна йолу шеко ца тохарна Далла хастам бу-кх вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ففي الصحيحين, Муслим, Бухари шинна сахьихь долуш долчу хьадисехь хьадеана хьуна, Анаса дийцира хьуна, Дела реза хила цунна: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد حانت صلاة العصر», малх бузар ламаз хан хилла а йолуш, пайхамар вайра хьуна шена, Ӏалайхиссалату вассалам, «فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوه». Ламаз эца хи лехира хьуна наха, кара ца дира хьуна царна. Хи доцуш бара хьуна. Кхузахь цуьнан пӀелгаш тӀера, тӀаккха цуьнан пӀелгаш тӀера хи буха дуьйлура элира-кх цо байт юкъахь. «ومن أصابعها الأمواه تنفجر», аьлла. Цуьнан пӀелгаш тӀера хиш буха ма дуьйлура аьлла, элира-кх цо. «فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء». Цхьа ламаз эцна долу хи хьадеара бохура элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана кхечу риваятехь: «بإناء لا يكاد يغمر أصابعه», цхьана кхечу риваятехь, цхьа пхьегӀа яра бохура, биъ пӀелг берриге дӀа чу а ца бахалуш, берриге дӀа къайла а ца болуш, иштта кхин кӀорга пхьегӀа а яцара иза бохура. «فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, «يده في ذلك الإناء», оцу пхьегӀа чу шен пӀелгаш охьа ма деркира шен куьг, «وأمر الناس أن يتوضؤوا منه». «فرأيت الماء», боху цо, Анас бин Малик ву дуьйцуш верг. Цо пӀелгаш охьа чу а ма дехкира, нахе хӀинца ламаз а эца шайна, хи а мала шайна, хьайбанаш а маладе аьлла, тӀаккха и дӀаволавелча, «فرأيت الماء ينبع من بين أصابعه حتى توضؤوا عن آخرهم». Шен бӀаьргашна хьа ма гира цуьнан пӀелгаш чуьра хи буха дуьйлуш, тӀаьххьара верг ламаз эцна валлалц. وفي الصحيحين, Муслим, Бухари шина хьадисехь ду хьуна, عن ابن مسعود رضي الله عنه. Ибн МасӀуда дийцина ду хьуна хӀара хьадис, Дела реза хила цунна. قال: بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وليس معنا ماء. Тхоьца хи а доцуш, тхо Делан Элчанца цхьаьна долуш, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: اطلبوا من معه فضل ماء. Цхьа кӀеззиг хи долу саг лахайша элира бохура. Жимма сов даьлла, цхьа кӀеззиг хи долуш волу саг лахайша аьлла. فأتي بقليل ماء فصبه في إناء ثم وضع كفه فيه فجعل الماء ينبع من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа тохара вай ма-дийццара шен бехкте хилла долуш долу куьг оцу пхьегӀа чу цо охьа а ма диллира. Вай бӀаьргашна а гуш, цуьнан пӀелгаш чуьра хи буха а ма делира. Массо а эскара хих Ӏаба а ма Ӏебира, хих, тӀаккха, хьайбанаш а ма Ӏебира, ламазаш а ма ийцира, церан хьашт кхочуш ма хилира. وفي الصحيحين, Муслим, Бухари сахьихь долчу шина хьадисехь ду хьуна, عن جابر بن عبد الله, Дела реза хуьлда цаьршинна шиннана а. عطش الناس يوم الحديبية. Кхузахь элира-кх цо, тӀаккха халонаш яьхкинчу хенахь аьлла. Уьш Ӏаба а ма бира цо, وأطعم الجيش من ساع فأشبعه ومنه أرواه لما مسه العسر аьлла. И халонаш ю цо юьйцуш ерш. Уьш буза бира цо, хих Ӏаба бира цо, халонаш яьккхинчу хенахь. И халонаш ю цо хӀинца ягаръеш ерш. И халонаш яьккхинчу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бина хилла болуш болу болх бу-кх хӀара, Хьудайбият дийнахьа чӀогӀа хьагбелла бохура нах. ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه ركوة. ХӀара-м цо цӀа хилла долуш долу ма дац кхо юх-юха дуьйцуш дерг. Масийтта меттехь хилла хӀума ду кхо дуьйцуш дерг. Цхьаъ Хьудайбиятехь хилла, важа эццехь хилла, важа эццехь хилла. Цунна хьалха цхьа кхаба а йолуш, иштта цхьа гӀумагӀ санна кхаба а йолуш. Цигахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта чу пӀелгаш а даьхкина, татолаш санна хьаоьхура бохура цунна пӀелгаш чуьра хи. Татолаш санна, كأمثال العيون, хьаоьхуш долу татолаш санна, оцу тайпана хи буха дуьйлура бохура цунна. وفي الصحيحين, сахьихь долуш долу шина хьадисехь ду хьуна, хьара балхий. عن براء بن عازب, Дела реза хуьлда цунна. Саламатах дийцира хьуна, Барраъ бин Ӏазибах дийцира хьуна, оцу Хьудайбиятехьа цигахь цхьа гӀу ю бохура. ТӀаккха оцу гӀу чуьра хи хьадаккха бахана шайша, цу чуьра хӀума хьа ца елира бохура. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу чуьра хьадаьлла кӀезиг дукха хи хилла, иза кхаьрца даьхни а хилла кхаьрца. 50 уьстагӀана а кхачам бийр болуш хи а ца хилла иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дина хьуна аьлча, хьадала ведар аьлла цо. Ведар хьадеана. Ведар хьадеача, оцу ведар чу туй тоьхна цо. Ведар дӀа чу хесна. ХӀинца шайн ма-тов хи хьалаэца аьлла цо. Цу чуьра хи хьала а оьцуш, шайгахь мел долуш долу даьхни, уьстагӀий а ма-дуздира, ша мел долу эскар а хих Ӏабайра, тӀаккха хин кхачам а хилла дӀахӀоьттира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан муӀжизат ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо эскар дуза ма дира, кхачах дуза ма дира бохуш долу, кху дина долуш долчу къамелан тӀе догӀуш долу къамел. Джабир хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, цхьана сахьахь мукх буй, кхо элира кху меттехьа: «وأطعم الجيش من ساع فأشبعه». Цхьана сахьахь эскар дузийра цо аьлла. ХӀара ду хьадис. Джабир, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза чу кхайкхинера бохура Джабиро хандакъехь. Иштта цхьа пхи-ялх саг хилира бохура цо чу кхайкхинарг. Цхьа жима газа а йина, цо чу кхайкхира бохура. Цхьа сахь дуй, цхьа сахь? Сахь. Оцу чохь долуш долуш ялтах бен йоӀ ма яцара бохура цо йинарг. Цхьа жима газа а йира бохура цо урс яьккхинарг. Цигахь хилларш эзар сов нах хилла. Хандакъ йоккхуш. Эзар сов нах хилла, цо пхин сагана бина кечам хилла. Цигахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабуьйла бохуш, хьа а кхойкхуш. Хьабуьйла бохуш, хьа а кхойкхуш, и эзар саг, и нах буза а бина. Джабир асхьабо олу-кх, Дела реза хуьлда цунна, ша Делах дуй ма буу шуна. Цо чу а ваьлла, и бода хьакхош, хьакхина хилла болуш болу и бода, цунах хьа а хадош, батта а боццуш, иштта болх хилла дӀабоьдуш. Оцу тӀе туй тоьхна а хилла цо, цара кечбина хилла болуш болу оцу кхачан тӀе, оцу яйнчу туй тоьхна а хилла цо. Чоьхьа ма ваьллехь. Цул тӀаьхьа хьакхайкха, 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 хьакхайкха бохуш, а эзарнашкахь болу нах хьан чу а бохуш. Джабир асхьабо дуьйцу-кх, ша Делах дуй ма буу шуна, оцу хьакхина хилла болуш болчу, тӀаккха оцу бадаха хьадоккхуш долуш долу дакъах хьокхам боттуш, хьалха буьллуш, хьокхам боттуш, хьалха буьллуш, и бода алсам буьйлуш. И бода алсам буьйлуш. И яй алсам буьйлуш. И эзарнашкахь болуш болу нах буза а бина, уьш дӀабахча, и бода шайша ма хьакхабар ма бара, и яй шайша ма хиллар, и шайша ма хиллар, ша ма хиллар, и яй а ма бара. Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха Абу Айюбул Ансари хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунний, Абу Бакр Сиддикъанний кхачам хиллал чӀогӀа къен саг хилла и. Кхачам хиллал кхачабар бохура цунна кечбина. Шиъ вогӀу аьлла дела, ша волчу хӀусаме вогӀу вацара те аьлла, шай-шай хӀусаме ван сатийсаш наха кечбина кхачанаш хилла, ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадити эмкал, амру дина ю иза аьлла, цунна неӀаргахь саца а сецна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр царна чу вахча, цо олу-кх Абу Айюбул Ансарига, Дела реза хуьлда цунна, 30 хьакхайкха олу цо. Ансарашха эггара сий долчара 30 хьакхайкха олу, шина сагана бен кхача ма бац. И кхача алсам буьйлуш, и 30 вузу, цул тӀаьхьа 60 хьакхайкха олу, и 60 вузу, цул тӀаьхьа, тӀаккха 70 хьакхайкха олу, и 70 вузу. 190 саг. шен хӀусаме чу а ма веара, олу-кх Абу Айюбул Ансарис, уьш кхачах буза а ма буьзира. Цхьаъ ара а ма ца велира, ийман диллина, элчанца мах бинчул тӀаьхьа бен. ХӀунда аьлча цхьаберш иман диллиний, иман диллазий иштта болх ма хилла цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуррахьман, Абу Бакр кӀант Ӏабдуррахьманца дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан элчанца цхьаьна дара тхо, 130 саг вара тхо. ТӀаккха цхьана сахьахь йина йоӀ ма яра, цхьана сахьахь йина йоӀ ма яра. Цхьана уьстагӀана хьаькхна урс дара. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь деттина доӀа хилла. И доӀа хьахаде олуш, хьахадош, хьахаде олуш, хьахадош, хьахаде олуш, хьахадош. И 130 саг вуза ма вира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хила цунна, чӀогӀа мацалла еана араваьллера ша. Оцу мацалло чӀогӀа хьовзийна, цо чӀогӀа лаза а вина араваьллера ша, пайхамар волчу вахара ша, Ӏалайхиссалату вассалам. Вахча иза иштта цхьа кад шура бен кхин хӀума а яцара бохура элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта жимма кхача хӀума хир яцара те аьлла, чӀогӀа мацалло кӀелвитина веанарх ша, аьлла Абу ХӀурайрате аьлча, хьан волахь, хӀара шура дӀа ма лахь, элира бохура цо. Ахлу суффат бохуш болу нах, уьш 400 сов саг хилла уьш. Ахлу суффат муьлш боху аьлча, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна маьждиг чохь иштта хьала тӀедина рагӀу хилла, цу чохь вахьадехкина экъи хилла. Цхьана бедарна бен дай боцуш, шайн чу ваха хӀусамаш а йоцуш, оцу чохь Ӏаш болу нах ахлу суффат олуш хилла. И берриг нах Абу ХӀурайратига хьа а баркабайтина, валлахӀи, аьлла чӀагӀо йо-кх цо. И элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар вина хьаваийтинчу Делах дуй ма буу ша. Оцу кад чуьра кхин шура эша ца оьшуш, тхо массо а саг оцу шурах Ӏаба а Ӏаьбна, вуза а вуьзна дӀа ма вахара. Хьусайб кӀант Бурайдатах дуьйцу, Дела реза хила цунна, цхьа Ӏарбо веанера бохура. Оцу Ӏарбочо хаьттира бохура элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун билгало йо хьо бакъ пайхамар хиларна? ХӀун билгало еза хьуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хене хьоьга кхойкхуш Делан элча ву алахь, элира бохура цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай хен, элира цо, ша кхойкху хьоьга, элира цо. Царна массарна ган а гуш, шайн баххаш шен буххаш тӀера хьан буха а баьлла, и хен болабелла хьан тӀе а беана: «Ассаламу Ӏалайка, я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Делан салам-маршалла хуьлда хьуна, Делан элча, аьлла, цо салам-маршалла ма делира, тӀаккха цецваьлла, и Ӏарбо пурба ло шена хьайна сужуд дан, шена сужуд ма де. Сужуд АллахӀана де. ТӀаккха аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делира бохура цунна. Делахь хьайн куьйгах барт яккха пурба ло шена аьлла, куьйгах, когах барт яккха пурба ло шена аьлча, барт яккха пурба лур ду ша, элира бохура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. ЯӀла бин Мурратах дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вара قاعدا, охьахиъна Ӏаш. فأتت شجرة عظيمة, цхьа боккха хен тӀе беара бохура. فأطافت به, цунна го бира цо. ثم رجعت إلى منبتها, ша хьабаьллачу метте дӀа а бахана, юха шен орамашца дӀа чу бахара бохура. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: إنها استأذنت ربها أن تسلم علي. Делера пурба а даьккхина, шега салам дала мегар дуй аьлла, иштта тӀебеана хен бара шуна, элира бохура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀаифе гӀазоте дӀавоьдуш, цу хенахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кху чӀогӀа кӀадвелла волуш, ша дӀавоьдуш волуш, набар тар туьйсуш вара бохура элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀавоьдучу новкъахь цхьа боккха хен бара бохура, сидр бохуш, боккха хен хилла иза, шуьйра хен хилла иза. Элча, Ӏалайхиссалам, тӀеоьдучу заман чохь ши дакъа а хилла бекъабелира бохура иза. Цунна некъ бостуш. Цу юккъе йолу чекхваьлла элча дӀа а вахара, Ӏалайхиссалату вассалам. Оха назминчо элира-кх: والجذع حن إليه حين فارقه، حتى علا منهما بين الملا خور. И хурманийн га делха ма дийлхира, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шех дӀакъаьстинчу хенахь. ХӀара хьадис ду иза, хӀара хьадис дийцина 40 сов асхьабо хьа а дийцина, иза Абу СаӀид ал-Худри ву хӀара хьадис дийцинчарех. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цо дуьйцу, цхьана асхьабо элира шега, минбаре мегар дарий ша, хьо массарна а хӀинца ган а ца гора аьлла. Кхо тӀегӀа йолуш йолу минбар йинера цо шена, оцу кхо тӀегӀа йолуш йолчу минбар тӀе а ваьлла, ша хьехам бан волавелча, и тохара ша тӀетевжина хьехам бечу хенахь тӀетовжуш хилла долуш ду и хурманийн га. Оцу агӀор долуш, минбар окъу агӀор йолуш. ТӀаккха аз хезира тӀаккха кхунна, олий дуьйцу-кх асхьабаша. Бер доьлхуш аз хезира олу цхьаболчара, эмкал ухуш санна аз хезира олу кхечара. И маьждиг дега ма дира. И аз сов даьлла, сов даьлла, сов даьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, дуьйцург хӀун ду хьан ца кхеташ, тӀаккха нах белха буьйлабелла, и маьждиг дега ма дира боху цара. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, вахьа а воьссина, тӀе а вахана, хурманийн га тӀе куьг хьаьхира боху цо. Аз лахлуш, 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 аз дӀаделира. ТӀаккха хаьттира цо, хӀай шен асхьабаш, шуна хиирий хӀун аз дара аьлла. Ца хиира тхуна, элира цара. ХӀинца шуна гуш болуш болчу окху бараман ша шена генавалар ца лалуш доьлхуш, хӀара хурманийн га дара шуна, элира бара цо. Ша пайхамар а вина хьавайтинчу Делах ша дуй ма буу шуна, ша тӀе а веана, ша куьг хьаьхна, хӀара га сацадина ца хиллехь, къематде хьадаллалц соцур ма дацара иза. ТӀаккха муха сецна иза? ХӀун аьлла цо цуьнга? Хьуна лаахь, аьлла цо цуьнга, оцу хурманийн гане. Хьуна лаахь, ша кхузахь цхьанхьа безаш дӀадуьйр ду хьо, дӀалетар ду хьо, стом а леташ, хурманаш йолуш оцу тайпана хир ду хьо. Хьуна лаахь, Дарул Бакъаъ, тӀаьхьа, вай тӀаьхьа дуьсур долуш долу хӀусам чохь, ялсаман чохь дӀалетта а хир ду хьо. Дуьнен чохь дӀалатар ца деза шена, ялсаман чохь дӀалатар деза шена аьлла. Дарул Фанаан тӀехь Дарул Бакъаъ хаьржира бохура цо. ДӀаер йолчу хӀусаман тӀехь тӀаьхьаюьсур йолуш йолу хӀусам хаьржира бохура, чохь са доцуш йолу хурманийн гано. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар буха дӀадилла и хурманийн га аьлла, дӀадоллийтира бохура цо иза. Иза ялсаман беш ю, и минбар йолу меттиг. Цу буха дӀадоьллина цо иза. Кхана къематдийнахьа и ялсаман беш дӀа а яьхьна, ялсаман чу вахьа дуьйлур долуш латта ду иза. Циггахь хьалдер долуш хурман га ду-кх иза. Шен хурманаш йолуш тӀехь. ХӀара хьадис дийца а дуьйций, Хьасанул Басри, Дела реза хила цунна, بكى, вилхира иза. وقال, цо элира: يا عباد الله, хӀай Делан лайш, الخشبة, дечиг. ЛадогӀийша, элира цо, дечиг, تحن شوقا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча везаш, уьгӀина хилча, йилхина хилча, لما فارقها, хӀинца генахь боцуш болчу оцу бараман и элча шена генавалар ца лалуш, дечиг йилхина хилча, فأنتم أحق أن تشتاقوا إلى لقائه, шу хьакъ ма дара, хӀай Делан лайш, оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал кхетаре, и горе шовкъ хила. Дала и гор лойла-кх вайна тахана дуьненна, кхана къематдийнахь. Бухари хьадисехь ду хьуна: كنا نسمع تسبيح الطعام مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يؤكل. Делан элчанна цхьаьна тхо хевшина Ӏаш долуш, цо хӀума юучу хенахь, цо яа хӀума юуш йолуш долу, тӀаккха и кхача, оцу кхачано тасбихь деш тхан лергашна хьан ма хезара аьлла-кх цара. وفي الصحيحين, Муслим, Бухари шина хьадисехь ду хьуна, عن أنس, Дела реза хила цунна, Анасах дийцира аьлла: صعد النبي صلى الله عليه وسلم جبل أحد, Ухьуд-лам тӀе ваьллера боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ومعه أبو بكر وعمر وعثمان. Цунна царна Абу Бакр вара хьуна, Ӏумар вара хьуна, Ӏусман вара хьуна. Кхо асхьаб. فرجف بهم الجبل. بهم الجبل. Бегайра бохура и лам, Ухьуд-лам бегайра бохура. Дукха нах чӀогӀа цецбуьйлу-кх, лам бегайра аьлча, лам тӀехь болабелира аьлча, дитт дистхилира аьлча, вай, иза-м Делан ницкъ бай. Хьажахь, Муслим, Бухари, тӀаккха цӀена хила долуш шина хьадисехь деана хьуна, Ухьуд-лам тӀехь тхо а долуша, тӀаккха циггахь Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, цунна царна кхо асхьаб болуш, лам бегайра аьлла. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: اثبت أحد, элира цо, саца, хӀай Ухьуд. فإنما عليك نبي, хьуна тӀехь пайхамар ву хьуна, وصديق, сиддикъ ву хьуна, وشهيدان, гӀазотехь кхелхар волуш волу ши къонах ву хьуна, элира бара цо. Ӏумаррий, Ӏусманний. ГӀазотехь дӀа ма кхелхина и шиъ. Цхьаъ теш беркахь ламазан хьалха лаьтташ Ӏумар вийна, Ӏусман Къуръан доьшуш вийна. Саца, Ухьуд, элира бохура цо, хьуна тӀехь пайхамар ву хьуна, хьуна тӀехь сиддикъ ву хьуна, хьуна тӀехь шиъ гӀазота а ву хьуна. Муслим, Бухари шина хьадисехь ду хьуна, Ибн Ӏаббасах дийцира, Дела реза хила цаьршинна: كان حول الكعبة لقريش 360 صنما. 360 жӀар яра бохура цара дӀахӀоттийна, مثبتة على الرخام بالرصاص. Буха доьттина даш долуш, тӀаккха мрамор йолуш, шера тӀулг болуш, чӀагӀйина, дӀахӀоттийна, 360 жаӀар яра бохура. فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح, Макка яьккхина шарахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макки чу веанчу хенахь, جعل يشير إليه بقضيب كان في يده, шен керахь йолуш Ӏаса иштта тӀехьажор бохура Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо тӀехьажора и Ӏаса. ТӀаккха олура цо: بسم الله الرحمن الرحيم، جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Бакъдерг хьадеа хьуна, доьхнарг дӀаделира хьуна. Боккъала а доьхна долуш долу хӀума, доьхна атта дӀагӀур долуш ду хьуна, элира цо. Цо ишарина йолуш йолу жаӀар оццул чӀогӀа даша а дуттуш, шайра тӀулга царна чӀагӀйина хила йолуш йолу и жаӀарш баххаш тӀера лелха а лелхаш, вахьа а етталуш. Цо ишар дича, оцу Ӏасаца ишар дича, и Къуръан аят доьшуш, и 360 жаӀар вахьа етталира бохура цу дийнахь. Хьусайн Джамалуллайс далира кху юкъахь: والذئب والضب كل منهما شهدا. Барзой а, моьлкъаной шиммо а тешалла дира аьлла. Барзой, моьлкъо аьлла. Ткъа и хӀун ду техьа цо дуьйцуш дерг? И хӀун борз ю техьа цо юьйцуш верг? Ткъа и хӀун моьлкъа бу техьа цо буьйцуш берг? Мичара хьаяснехь цо? Хьаясна цо Делан Элчан къамел тӀера, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис ду хьуна Абу СаӀид ал-Худрих дийцина, Дела реза хила цунна, Абу ХӀурайрата а дийцина, Дела реза хила цунна а. Цара шиммо элира: بينما راع يرعى غنما له. Цхьа жаӀу вара бохура жа даржош. إذ عرض الذئب لشاة منها فأخذها. Цхьа борз хьан юккъе а иккхина, цхьана уьстагӀах ка а тоьхна, уьстагӀ бага а буьйлина, дӀадедира бохура борз. فأدركه الراعي. ТӀаьхьа и Ӏу цунна тӀекхиира бохура оцу борзана. فاستردها منه. Охьатассийтира бохура цо уьстагӀ. فأقعى الذئب. Иштта охьахиира бохура борз яха а яхана. ТӀехьа шен ши кога тӀе охьахуу-кх иза, жӀаьла охьа муха хуу, оцу тайпана борз охьахиира бохура. فقال, цо элира оцу борзо: أفلا تتقي الله تعالى, хьо ца кхоьру техьа Делах, элира бохура цо. Оцу борзо: حلت بيني وبين رزقي, суний сан ризкъан юкъе веа-кх хьо. Делах ца кхоьру хьо, элира бохура цо. فقال الراعي, оцу Ӏуно элира тӀаккха: عجب, ма тамашийна болх бу хӀара, لذئب يتكلم, ва нах, борз яц хӀара йистхуьлуш ерг аьлла, цецвелира бохура цо. فقال الذئب, оцу борзо элира бохура: أنت أعجب مني واقف على غنمك. Хьо сох тамаш беш ву хьо, хьайн жа юккъе дӀа а хӀоьттина. وتركت نبيا لم يبعث الله نبيا قط أعظم منه قدرا عنده. Айхьа пайхамар витина волуш, Дала цул везох волуш волу пайхамар, цул барамехь везина волуш волу пайхамар, вайтур воцуш волу пайхамар Ӏайха вита а витина, вай, шех тамаш беш лаьтта хьо, жа юккъе дӀа а хӀоьттина. Хьо ахь тамаш бан безаш долу и ма ду, элира бохура цо. Оцу пайхамарца ийман хӀунда ца дуьллу ахь? Оцу пайхамарна тӀе хӀунда ца воьду хьо? Цул везох волу пайхамар Дала вайтур волуш вац хьуна. قد فتحت له أبواب الجنة. Ялсаманин неӀарш шена дӀайиллина пайхамар ву хьуна иза. وأشرفت الحور العين. ХьуьрлаӀанийн мехкарш хьоьжуш ду хьуна على أصحابه, цуьнан накъосташ тӀе, ينظرون قتالهم, цара тӀом беш хьоьжуш лаьтташ. ТӀом беш хьоьжуш лаьтташ хьуьрлаӀанийн мехкарш бу хьуна. وما بينك وبينه إلا هذا الشعب. Хьуний царний юкъахь хӀун де хилла хьуна аьлча, Ухьудехь тӀом буьйцуш долу де хилла иза. Хьуний царний юкъахь, и хьуна гуш болуш болу ламан юкъал чекхбохуш болу и некъ бу-кх, элира бохура оцу борзо. Хьо царна гена а вац хьуна аьлла. ТӀом беш лаьтташ Делан элча а ву хьуна, цуьнан асхьабаш бу хьуна, ялсаманин неӀарш дӀайиллина а ю хьуна, хьуьрлаӀанийн мехкарш цаьрга хьоьжуш бу хьуна, цул везох волу пайхамар Дала вайтур волуш вац хьуна, хьо шеца уьстагӀ къуьйсуш лаьттачух дӀа а хӀоьттина, элира бохура цо. Хьай, дай, ма борз хилла хила. И хилла хьуна борз. И хилла хьуна борз. ТӀаккха элира бохура оцу Ӏуьно: فمن لي بغنمي, ткъа жа хӀун дар ду ша? Ша-м дӀавоьдура, элира цо, и жа хьаьнца дуьту ша аьлла. قال الذئب, оцу борзо элира бохура: أنا أرعاها حتى ترجع. Ас дажор ду хьуна и уьстагӀий, хьо хьаваллалц, элира бохура. فمضى الرجل فوجد النبي يقاتل فأسلم. ДӀахьаьдира бохура и. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, и вайра бохура цунна тӀом беш. ДӀатӀехьаьдча, цуьнца ийман а диллина, цигахь тӀом бина, цигахь дакъа а лаьцна. ТӀаккха дӀадийцина-кх цо элчанна, Ӏалайхиссалату, иштта бара болх, иштта бара, иштта бара аьлла. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира, قم, хьалатта, элира цо. فحدثهم, оха нахана дӀадийца хьайца соьга дина долу къамел. ДӀадийцира цо. عد إلى غنمك تجدها بوفرها. ДӀаволий, хьайн жа долуш дӀагӀо. Хьайн жа паргӀат алсам даьлла карор ду хьуна, эшна цхьа а карор бац хьуна. Ша алсам хьуна ца карабахь, эшна цхьа а уьстагӀ хир бац хьан аьлла. ДӀавахийтира боху цо. فرجع فوجدها كذلك. Цо ма-дуьццура жа а карадира цунна. Ша егӀачохь еха жа дажош лелаш борз яра, уьстагӀан урс хьаькхна, тӀаккха и уьстагӀ оцу барзан совгӀатана дӀа а белла, и борз цо дӀа а яхийтира боху. И дийцар ду-кх цо хьадалош дерг. Муьлхха элира-кх цо, муьлхха а бакъонца тешалла дира аьлла. Ӏумар ибн ал-ХаттӀабах дуьйцу, Дела реза хила цунна: كان النبي جالسا في محفل من أصحابه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца иштта цхьана там болуш меттехь, тӀаккха хиъна Ӏаш вара бохура. إذ جاء أعرابي معه دب قد صاده. Цо лаьцна цхьа муьлкъа бу бохура цунца. Муьлкъа-м вайн ма гурри, дукха кегий берш ма бац оцу махкахь даккхий муьлкъанаш долуш. Муьлкъа шарӀаца, тӀаккха баа мегаш бу иза, бакъду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша ца беана иза. Ахьа хӀунда ца боу, хьарам бу аьлча, хьарам бац, оха ца боура аьлла цо. Шайн бууш Ӏадат дац аьлла цо. Иза, тӀаккха иччархо хилла охотник. И муьлкъа лаьцна тӀевогӀу къаьхьар бу. Цунна гойту, и тӀевогӀу къаьхьар бу. ТӀевеачий, فعرض عليه النبي الإسلام. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олу цуьнга: «Ислам дине волахь», олу цо. Цо олу тӀаккха: «واللات والعزى». والعزى. Шайн жӀарийн цӀераш йоху цо. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хуттаро еш. «لا آمنت بك», ша ийман дуьллур ма дац хьоьца, «إلا أن يؤمن بك هذا الدب». ХӀокху муьлкъо хьоьца ийман диллалц ийман дуьллур дац ша, элира бара цо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элира бара Элчано, ца вевзаш хилла цунна вай пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ца вевзаш хилла цунна. Цо элира бара: «يا دب, хӀай муьлкъа», элира цо. فأجابه بلسان فصيح, говзачу маттахь жоп делира бара оцу муьлкъо. سمعه القوم جميعا, оцу массо а къоман хаза хезаш. لبيك وسعديك يا زين من وافى القيامة. ХӀун боху ахь шега, хьуна муьтӀахь бу-кх ша, ахь бохуш дерг дийр ду-кх ша, хӀай кхана къематдийнахь кхачам бийр болуш йолу хазалла, элира бара цо Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам. من تعبد, хьо хьанна Ӏибадат деш бу хьо муьлкъа, элира бара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قال, цо элира: الله. АллахӀан Ӏибадат до ша. الذي, и Дела ву хьуна иза, في السماء عرشه, стигланашкахь шен Ӏарш йолуш, وفي الأرض سلطانه, лаьтта букъа тӀехь шен паччахьалла долуш, وفي الجنة رحمته, ялсамани чохь шен къинхетам болуш, وفي النار عذابه, жоьжахати чохь шен Ӏазап долуш, оцу АллахӀан Ӏибадат деш бу-кх ша, элира бара оцу муьлкъо. فمن أنا, ша мила ву аьлла хаьттира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьай, Дела цунна. أنت رسول رب العالمين, элира цо. Хьо хьан ву Ӏаламаш кхоьллина кхобуш волчу оцу Делан элча ву хьо. وخاتم النبيين. Пайхамаршна мухӀар тухуш веана, цунна мухӀар хиллачу хьолехь веана элча ву хьо, Ӏалайхиссалату вассалам. قد أفلح من صدقك. قد أفلح من صدقك. Хьо бакъвинарг декъала ма хили. وخاب من كذبك. Хьо харцвинарг декъаза ма вели, элира бара цо. فأسلم الأعرابي, тӀаккха ислам дине чу веара бохура Ӏарбо. И муьлкъа бу-кх цо буьйцуш берг. Назман байтинчо элира-кх вайга: وراح يشكو إليه جور صاحبه البعير والدمع من عينيه منحدر. Еара хьуна эмкал, ша шен да велхош, шен ден харцо елхош. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь хьадоху, хьадисул баӀир аьлла шен тӀаккха цӀе йолуш хьадис ду яра. Дукха асхьабаш, عن جماعة من الصحابة رضي الله عنهم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаккха эмкал тӀеяьлла цо белхам бара дуьйцуш. دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائطا وكان فيه جمل لا يدع أحدا يدخل الحائط إلا سال عليه. Цхьана беша вахара бохура элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу чохь цхьа саг цо чувала вуьтуш вацара бохура. ТӀетталуш яра бохура и эмкал. ОьгӀазгӀа хилла и чӀогӀа. ТӀетталуш яра бохура. Цхьа саг улица вайташ. Шу хӀун дан гӀерта кхунга аьлла, хаьттина хилла элчано. Урс хьакха гӀерта шаьш аьлла цара. ТӀаккха пайхамар чу волу, Ӏалайхиссалам. فلما دخل النبي صلى الله عليه وسلم. Элча чу яхьавелира иза. دعاه, хьайолахьа элира цо эмкале. فجاءه, тӀееара иза. ووضع مغفره في الأرض. Иштта пайхамарна хьасталуш, элча, Ӏалайхиссалам, цунна хьасталуш, шен хьалхара и бат йолуш йолу меттиг иштта лаьтта охьа а хӀоьттира бохура цо. وبرك بين يديه, цунна хьалха ши ког охьа а биллира бохура, иштта гор яхара бохура эмкал. فخطمه, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жилар тӀейоьллира бохура цунна юьхь тӀе, дӀатосуш йолу жилар. ТӀаккха хаьттира цо эмкале: «ХӀун леладо хьо?» аьлла. Эмкало элира бохура: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо нах ма чӀогӀа, шен дас ма чӀогӀа хьийзош ю ша. Болх дукха а бойту кхо. Докъур а ца ло кхо. Ма йоккха гӀело ю кхо яхьаш ерг. ХӀинца шена урс хьакха а гӀерта кхира», элира. Эццахь элчано, Ӏалайхиссалам, и да тӀе а вехна, цуьнга чӀогӀа бехк баьккхира бохура: «Эхь ца хета хьуна? Хьо Делах ца кхоьру? ХӀокху эмкало хьайн хьокъехь шега белхам биташ, Делах кхера мегар вац хьо? ХӀун дина ахь кхунера гӀело?» аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дог хьаьстина хилла-кх цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша эмкал бахьана долуш, цунна дега оцу тайпана цо бехк баьккхича, элира цо: «والذي نفسي بيده», шен дегӀ кара долуш Делах дуй ма буу ша, «ما من شيء بين السماء والأرض», стигланний латтанний юкъахь цхьа хӀума ма дац, «إلا يعلم أني رسول الله صلى الله عليه وسلم», хууш бен царна ша Делан элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, «ما خلا عصاة الإنس والجن», хӀокху адамеххий я жинеххий я ша бакъ ца веш шех дӀабирзина бохуш болу хӀорш боцурш. Кхин цхьа хӀума ма дац, хууш бен ша Делан элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху юкъахь масар хьахийра-кх цо, антилоп. ТӀаккха и масар юьйцучу меттехь хьадис ду, Дела реза хила цунна, тӀаккха Умму Саламатах дийцина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аренгахь а волуш, فنادته ظبية. И арен масар, антилоп, кхайкхира бохура цуьнга: «يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀай Делан элча, ما حاجتك, хьан хӀун хилла хьуна?» аьлла, элира бохура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «صادني هذا الأعرابي», хӀокху Ӏарбочо лаьцна ю-кх ша, элира бохура цо. «ولي خشفان في ذلك الجبل», оцу ломахь цхьа жима ши кӀорни яра шен, элира бохура. «وكان الأعرابي نائما», и Ӏарбо наб кхетта а ву бохура, наб еш. «فأطلقها النبي صلى الله عليه وسلم», Делан элчано дӀахийцира бохура, дӀаело хьайн ши кӀорни яккхий а. «فذهبت ورجعت». И юхаяллалц элча, Ӏалайхиссалам, хиъна Ӏаш хиллера бохура. ДӀа а яхара иза, ша Делан элчанна, Ӏалайхиссалам, жоп, дош ма-даллара, юха а еара бохура иза. Ӏарбо сомавелира бохура. Оцу Ӏарбочо элира элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀун оьшура хьуна?» элира бохура цо. «ХӀара масар дӀахецахьа, ша дехар до хьоьга», элира бохура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, динарчу дехарна Ӏарбочо жоп делла, и масар цо дӀа а хийцира: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», бохуш, бакъ тешал а деш, и масар дӀа а яхара. Сафинатах дуьйцу, Дела реза хила цунна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лай волчуьра хьалхавитина хилла иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз бин Джабал волчу вахийтина хилла иза, цхьа кехат а яздина, и дӀало аьлла. Новкъа дӀа а воьдуш, дуьхьал лом делира бохура цунна. Лом чӀогӀа эха ма ду, лом. «يا أبا الحارث», элира бохура цо, хьалахь. Оцу лоьмах Абул-Хьарис олу оцу лоьмах. «يا أبا الحارث», элира бохура цо, «أنا مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элчано лай волчуьра хьалха а витина, цунна гергара стаг ву ша, элира цо. «ومعي كتابه». Цо дӀахьаьжча кехат ду шеца, элира бохура цо. И лом шена хьатӀе а хьаьжна, «فهمهم». ТӀаккха аз делира бохура лоьме. «وتنحى عن طريقي». Новкъара дӀаделира бохура лом. И лом цунна мичахь кхетта хьуна аьлча, оцу Ямане дӀавоьдуш, некъах тилла хилла и. Дуьненахь некъана тӀе ца нислуш, тӀаккха галваьлла хилла некъа тӀера. Цига дуьхьал кхетта хилла цунна и лом. Ша Делан элча, Ӏалайхиссалату, цо вахийтуш ву ша, кехат ду шегахь аьлча, и лом а лоьма аз делира цуьнгара, новкъара дӀа а даьлла, цул тӀаьхьа цо хӀун дира хьуна аьлча, лом хьалха а даьлла, иштта шен когаца ишар а деш, оцу агӀор дӀагӀо олуш дӀадоьдуш, оцу агӀор дӀагӀо олуш дӀадоьдуш, оцу агӀор дӀагӀо олуш дӀадоьдуш, шен некъа тӀе а нисвира ша, аьлла-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна туй хьахдира-кх цо. Цо дарба дар, тӀаккха цунна туй хьахдира-кх цо. Кхузахь хьадоху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀаккха Къатадати бӀаьрг охьадеӀна, цунна бӀаьрг баьккхинчу хенахьа, шиъ хилла Къатадат. Цхьана Къатадати бӀаьрг баьлла хилла, вукху Къатадати бӀаьрг лазбина хилла. Баьлла хилла болуш болу бӀаьрг дӀа чу а биллина, цунна юьхь тӀехула куьг хьаькхна, цунна бӀаьрг туй туьйра цо, тохарчул чӀогӀа бӀаьрг са а гуш дӀабахара цунна. Вукху Къатадатан иштта болх бира цо. ТӀаккха сахьихь долуш долчу шина хьадисехь ду хьуна, أنه صلى الله عليه وسلم, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилар, تفل في عيني علي بن أبي طالب, Дела реза хила, Ӏеланна шина бӀаьрг чу туй тоьхнера бохура Элчано, Ӏалайхиссалату, Хайбарехь. Цунна бӀаьргах цамгар кхеттачу хенахь, وكان رميدا, бӀаьрг цамгар кхеттера боху цунна. فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع, цкъа а бӀаьргахь лазар ца хьакхаделча санна, оцу тайпана бӀаьргаш дарба а хилла дӀавахара бохура иза. ТӀаккха Ибну Вахаб дуьйцу, Дела реза хила цунна, Абу ЖахӀало куьг даьккхинера Бадрангахьа МуӀавваз, Ӏафра кӀант МуӀаввазе. فجاء يحمل يده, шен куьг дахьаш, шен даьккхина долу куьг дахьаш пайхамарна тӀеведдера бохура, Ӏалайхиссалату вассалам. فبصق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, туй тоьхна оцу куьйга тӀе. ТӀаккха وألصقها فلصقت. ДӀа тӀетаӀийра бохура цо и куьг цунна белаш тӀе. Куьг дӀа тӀе а летира бохура, ша ма-дарра куьг дӀа а дахара бохура. Цундела боху кхо: فلا ترم حصر آيات له ظهرت إلا إذا كان يحصى الرمل والمدر. Цундела боху кхо: тӀаккха хьо ма гӀорталахь оцу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, аяташ, цуьнан муӀжизаташ, цуьнан баккхий белхаш, церан са ян ма гӀорталахь, уьш багарбан ма гӀорталахь. Хьайга багарбаллалц лаьтта букъа тӀехь болуш болу, тӀаккха лаьттаний гӀамар буьртигаш хьо багарбина валлалц, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизаташ дагардан ма гӀолахь, дагардалур дац хьоьга. Эггара доккха муӀжизат Къуръан ду, Веза хилла волчу Дала оцу Къуръанаца а Ӏамал ян Дала ийман лойла вайна, тавфикъ лойла вайна, къинхетам бойла вайх. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضروا. Аша дилла аша салават, салам аша халкъалахь хаьржина хилла волчу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, халкъ нийсонан тӀе кхойкхуш хилла волчу, хӀай кхузахь гулбелларш, хӀай ладоьгӀуш берш.